Nama nya John nyebut pasal ngagai Epesus ya, terubah sida enda nerima Allah Taala, sida chukup gairah enggau chukup nama nya muji Allah Taala tau. Tang kujung-ujung dia sida iya lemi selemi laban di menua Epesus enti kita kelakin ya, mayuh-mayuh utai ke enda manah. Ti nama nya ti nama nya ku kitai nya ti mai pengarap kitai orang Kristian berubah tau. Ti lebih agi pasal nama nya entertainment, pasal indu utai baka nya deh. Nya alai nama kebuah Epesus diatu nyadi ruin nya nyadi di laban dukung Allah Taala. Okay. Nya alai John remind orang Epesus. Au, diatu ke pengerindu kita ke Allah Taala diatu udah berubah. Au munyi ko bacha Margaret tadi, laban enti kita berubah pia aku deka nyabut api ti bisi dalam kita. Nya terang munyi ko Margaret eh ti kita dalam petang nama nya kita terang kita enda meh. So ditu iya madah first love penyayau kita ke terubah amai ke Allah Taala. Okay. Nya alai kitai maya kitai nerima Allah Taala aku ingat dalam 40 lebih taun ti udah maya aku nerima Allah Taala aku chukup gaga amai. Au lebuh aku ngasaika berekat Allah Taala, ngasaika Allah Taala chukup enggau aku. Au meh nya udah aku nemu Allah Taala aku start macha Bible. Tiap-tiap pagi pukul lima aku mesti angkat. Lalu aku macha Bible, udah aku macha Bible ukai mina aku macha tang aku terus nulis journal ya. Aku chukup regret laban bup aku nya nyau. Nyadi tiap-tiap pagi aku nulis journal. Nama ti ke Allah Taala sebut ba aku, aku tulis. Okay. Nyadi chukup gairah. Lalu aku start nama ku kitai nya nginjil di menua di Kuching ditu terubah iya suba au kitai di Kuching ditu nadai bisi orang jaku Iban dalam SIB. Kami lah ngepun kem kelia au kami sida nama nya kami sida John eh nama nya Reverend Kenua nama nya Reverend George Pandong tu ba mai au iya kenua iya bejalai ditu ba agi menua Betugong. Nya mih nya mih engka nya mih enggau aku udah nya iya transfer ha. Lalu chukup gairah chukup ngasai diberkat chukup meda utai ke nyadi ke manah au dikumbai kitai mukjizat tang bala menyadi semua nadai orang semua baka nya. Keda ari orang Kristian lama kelamaan sida iya udah sida udah kurang. Au. Fokus sida udah nadai. Pengai iman sida udah kurang mangai ba Allah Taala. Nama kebuah? Laban mega maya sida iya mansang dalam pengarap sida iya, dunya mega mansang. Au, ku kami kelia nadai bisi nemu handphone. Au nadai bisi nemu. Terubah aku datai Kuching baru bisi TV. Ok. Nya alai televisyen nyu datai ari black and white nyu colour nyu macam-macam 3D nyu sampai ke telefon aku sampai tari sehari tu bedau nemu ku ngena telefon. Mimit utai rarauh ngangau ku uchu ku nana. Ok. Utai chukup mayuh lantang ke ati kitai. Nya alai kitai udah mansang kurang fokus ngagai Allah Taala. Peminat kitai udah lain. Pengerindu kitai udah lain. Okey nya alai kitai nyelemi-selemi. Au, nya alai bala menyadi Allah Taala madah kita udah lenyau first love. Penyayau kita keterubah amai ke aku suba diatu udah lenyau. Au. Enti ingat kita aku nusui kita nama nya parables ti sebab pasal orang ke nabur benih. Siti ari iya aku deka nyebut pasal benih ke labuh ba tanah ke subur. Tang maya iya angkat subur, babas-babas mega angkat subur. Okay. Nya alai laban iya enda dibantun ku kita Iban. Nyadi babas tu lalu nekan utai ke ditanam kitai. Nya alai enti kitai enda orang ke bumai enti umai sida enda di di nama nya enda di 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 dibantun sida iya kurang bulih hasil iya. Laban nya padi semua mansang enggau rumput. Tapi patut iya utai nya dibuai iya dibantun. Bekenyang ba utai ke ditu. Laban kitai garah. Laban kitai gaga udah nemu Allah Taala, ke ujung-ujung laban fokus kitai udah kurang. Kitai udah rindu ke dunya. Rindu ke pemain dunya. Rindu ke utai digaga ti lebih agi dalam telefon diatu. Okay. Aku tekenyit aku. Diajar bala anak ku, diajar bala uchu ku. Diatu aku aku salah ku seleka enti ku ngagai gate aku au ditu aku ditekan ditu buka gate ku din. Baka ni ku nya ti. Geran kitai meh. Nyu rindu ba utai nya meh chukup canggih ditu. Okay. Nya alai pengarap kitai udah kurang sekurang. Ya kitai laban kitai alah laban utai ke dipeda kitai. Laban alah utai ke nyadi ba kitai. Ti ngasuh iman kitai kurang. Kitai lenyau fokus, Tuhan ngangau nya alai Allah Taala ngasuh kitai pulai ngagai Iya baru. Pulai ngagai aku ke enggau John madah ke orang Efesus, laban ti kita enda pulai ngagai aku ku iya, aku deka nyabut penampak dalam pengidup kita. Au munyi ku bacha menyadi Gomek tadi. Bayangkan kitai enti kitai bejalai nadai nadai lampu. Bayangka kitai enti kitai bejalai nadai lampu surut, nadai penerang, nama penyadi kitai? Ke nya maksud Allah Taala. Aku ka nyebut ka nya ka nya nya uhh nama nya nyabut penerang ari kita. Enti kitai diau dalam pemetang nyadi kitai lagi Bro, dep balut ngagai dosa. Pengerindu kitai udah dalam petang. Kitai nadai meda utai ke manah. Mulia Allah Taala. Tau laban kitai meda utai ke dalam petang nadai tepeda kitai. Dosa ke dipeda. Nya utai ngasuh kitai rindu. Okay. Nya alai kitai patut pulai ngagai Allah Taala. Terlebih agi enti kitai udah lenyau fokus kitai, lenyau pandangan kitai ba Allah Taala. Ok. Nadai gairah agi baka suba. Suba udah nemu baru nemu jaku Allah Taala so cukup mai cukup mai gairah kitai. Tang diatu kitai udah ngasai kitai udah turun. Kitai udah ngasai kitai udah turun tang ku Allah Taala madah ingat meh pulai meh ngagai aku. Ok pulai meh ngagai aku baru. Au. Enti kita enda pulai ngagai aku baru enggau enggau nama kita minta ampun aku deka nyabut lam api terang nya ba pengidup kita. Ulih kita bayangka orang ke nadai Allah Taala. Nya ke dikumbai orang, orang ke diau dalam gelap. Ulih kita bayangka orang ke enda arapka Allah Taala? Ulih? Nama pengidup sida meda kitai? Au, nama pengidup sida meda kitai? Nya lalu nyadi anang meh pulai kiak baru. Pulai ngagai Allah Taala. Au, awak kitai selalu bisi penerang Iya dalam pengidup kitai. Au, awak ke orang meda pemanah Allah Taala ti bisi ba kitai. Okay, malam aku dau aku ngagai tempat ke alai bini ku nginjil. Au, nya keluar aku meda bini ku sampi tu. Aku madah siti sampi aku, Allah Taala anang ngasuh orang merening aku. Laban ti Allah Taala orang merening aku, siti pun nadai manah dalam aku. Tang yang penting awak orang meda nuan, mulia nuan, pengasih nuan dalam pengidup aku. Okay, awak orang meda nya lalu orang mulia ke nama nuan, ukai ke aku. It's not all about me, but it's all about God. Nya alai pulai meh kita ngagai Allah Taala. Au. Nya alai bekeni ku cara kita pulai ngagai Allah Taala nih? Tuan ngasuh kita bekeni ku cara kita pulai ngagai Iya. Terubah iya iya madah dia, patut ke kita anang enggai besampi. Okay. Anang enggai besampi. Aku selalu madah kitai, selalu meh aku madah kitai dalam gereja tu. Anang enggai besampi. Anang kitai kelalu sibuk laban pengidup kitai. Aku nemu pagi hari nyamai meh buka baju, eh, dani tinduk pasuk baju, cuci ngeli semua. Bungas ngirup nurun kereja. Eh, nadai hari. Ti bisi hari baru ku sampi. That is wrong. What is your priority in life? Nama kah utam keutama kita dalam hidup kita? Okay. Bekeni kati pun bangun kita dani kita pagi ingat ke Allah Taala. Terubah iya angkat kitai terus kitai ngagai Iya, ngagai takhta Iya, ngagai penuduk Allah Taala ti nelap. Nyerah ngagai Iya dalam sehari nya. Pengidup kitai, ulah kitai, utai ka digaga kitai. So enti kitai nyerah kitai lebuh enggau Allah Taala menyadi kitai deka bejalai dalam terang Iya sehari nya. Kitai enda labuh. Alright. Aku selalu madah ke Allah Taala, my prayer I share with you. Tuhan, iring aku ulih Roh Kudus nuan enggai ke aku labuh. Ingat, enti kitai empu ngumbai kitai champion, kitai akan labuh. Iring Allah Taala, every step of my life today, every part of my life I commit into you. Aku nyerah ngagai nuan. Okay? So that I will not fall into sin. Awak ke guna labuh dalam dosa. Eh? Anak kita mina datai ngagai Allah Taala. Okey. Ingat eh, satu iya, link kita ngagai Iya. Laban enti kita besampi ngagai Allah Taala, kita dampih Iya. Enti kita dampih Iya, reti kita ninga jaku Iya. Enti kita ninga jaku Iya, kita ngasi Iya. Okey, nya alai kita mesti bisi hubungan yang rapat enggau Allah Taala. Okey, okey kita dani tinduk oh, enti bisi maya besampi ti nadai maya tu. Ila lah besampi. Ataupun enti bisi hari ku ila ku ke gerija enti nadai hari, nadai hal lah ila lah. Penting pengidup ku empu. Utai ka gaga aku tu prioriti kita. That is wrong ya. Ingat orang Kristian pertama iya ngagai Allah Taala. Sampi ngagai iya. Okay. Nama kebuah lebuh Allah Taala kitai deka meda pendiau kitai. Allah Taala nemu utai da kereja kitai dalam sehari. Kemari orang ngadu ke septic tank aku. Okay, orang ngadu ke septic tank aku. Actually bisi siti cerita ila aku nusui kita. Tapi aku nusui ke pasal kontraktor kami enggau orang ke nuchi tank nya. Jadi maya aku orang ke nuchi tank nya laban enda ulih laban kami ngaga extend, extension lah. Jadi utai ke lead kena nyedut septic nya kena nama nya kena uhh bin uhh nama nya wall extend kami. Nya terpaksa sida iya nebuk nya. Aku ngai uhh nusui cerita pasal nebuk, nusui cerita pasal kontraktor enggau orang ke nuchi septic tank aku. Nyadi ku tuai cerita, aku enda nemu nama enda utai tusui seduai iya. Oi itu dosa. Nya aja dinga keterubah iya ari nama ari uhh orang ke nuchi septic tank aku. Oi mana ada dosa ku orang kontraktor nya. Kita ke saya selalu pergi sembahyang oh. Satu taun dua kali oh saya minta ampun oh. Setaun dua kali minta. Eh itu dosa itu ko. Nemu ga inya madah ke aku ina orang ke chip sida lah ke nusi septic tank. Nemu septic tank kita neh. Ya. Itu salah itu. Mana ada satu tahun dua kali saja minta ampun. Eh, jangan bohong kepada Tuhan, bohong kepada sendirilah. Jadi kalau kita bohong kepada sendiri tidak dosa. Kalau kita bohong kepada Tuhan itu baru dosa. Nama artinya? Nama artinya? Retinya enti kita enda nemu anang ngasuh Allah Taala nemu utai kereja kitai. Awak kitai empu meh ngelalai ke iya. Baka nya Allah Taala kitai. Allah Taala enda nemu utai kereja kitai. Dini-dini inu pengawa kitai, pendiau kitai, Allah Taala deka ngiri kitai. Allah Taala nemu semua utai dikereja kitai. Alright, there is nothing that Tuhan enda nemu. Okay, chukup dua taun sekali, eh dua kali setaun aja minta ampun. Deh nya ngemula. Iya enda iya madah. Betul ngi aja. Aku enda ngemula ke Allah Taala ke. Saya tidak bohong Tuhan oh. Saya hanya bohong sendiri saja. Kalau bohong sendiri bolehlah. Maksudnya dia bohong sendiri Tuhan tidak nampaklah. Ukai nya tau ingat nya alai kitai selalu besampi meh anang kitai labun tau Allah Taala kitai sentiasa bisi enggau kitai nemu pengawa kitai nemu peragam kitai nemu ati kitai okay nya alai iya dia iya besampi selalu lalu nyembah iya. Kedua belajar ke jaku iya. Siti kitai ka nemu nya. Enti kitai ka mansang, kitai patut belajar. Patut macha Bup Kudus. Alright. Aku enda nemu kita au enti mimit ku lapar nemu deh ku madah ke bini ku beka aja deh ku. Aku ka makai tu jampat agi mak enda utai. Baka nya kitai enda pia ya. Au enti kitai enda enda makai enda nya pemakai rohani kitai kitai mega ka kelaparan lepi. Kitai madah kitai orang Kristian tang kitai enda kala macha Bup Kudus ke dih deh. Baka ni ko kitai ka mansang. Okay. Kitai mansang betul mayuh orang rindu ke gerija kejuk-kejuk ninga belagu oh haleluya amen tang malas macha Bup Kudus. Ang penting bala nyadi anang enggai macha Bup Kudus laban tu meh au kitai macha jaku iya meh kitai baka kitai ke cheremin. Nemu cheremin subu pagi hari. Au. Laban ari jaku Allah Taala menyadi deka nunjukka kitai nama utai ke patut, nama utai ke enda patut dikereja kitai. Nama penyalah kitai awakka kitai nemu ngubah iya. Nya alai anang kitai enggai macha Bup Kudus au, yang penting bacha Bup Kudus kitai. Ati kitai ukai mina bacha Bup Kudus aja, ati kitai bisi semayang, anang ngait, anang ninggalka semayang. Kekadang munyi ku utai senang mai nyebut, Aku enda ulih sembahyang aku kitu, aku enda ulih sembahyang aku kitu. Padahal keda keda ari utai nya bula. Okay, ingat ke neh, munyi ku jaku Cina tu tadi, bohong sendiri boleh lah. Jangan bohong Tuhan. Eh? Okay? Nya alai menyadi kitai enggau Tuhan entara nya meh nentuka iman kitai. Kepejak kitai enggau Allah Taala. Ketiga ke meri pemeri. Bala menyadi penting lah iya meri pemeri. Mayuh orang enggai becerita pasal tu enggai orang madah oh gereja tu minta duit. Iya nak ke nya au. Aku ka nanya kitai siti soalan nya bagi. Besai ke enda Tuhan kita? Kitai selalu nyebut yo Tuhan saya yang perkasa yang yang hebat. Huh? Kitai selalu belagu nak hebat hebat perkasa Tuhan Allah. Betul ka hebat? Kalau Allah Taala kita hebat, maksudnya Allah Taala akan memberkati dengan yang hebat. Betul ke itu? Anda Allah kita besai kuasa. Bukan itu. Iya mega ka merekat kitai enggau besai. Tang enti Allah Taala kitai mit, baka ni ko maksud ku mit? Ya, how big is your God? By the way you bless him back. Baka ni ko chara kitai merekati Allah Taala kitai? Dek menentuka besai ke enda Allah Taala kitai. Aku ingat maya aku agi gawa kala, aku berau kan kala mesti tu. Bos aku. Okay bos aku ah, okay nama my immediate boss. Pada satu hari aku meda iya begumpul ke dek pecah. Eh bos, nama hal dek begumpul ke dek pecah meh mai? Eh, this one offering. Offering. Duit 10-10 sen. Nya offering nya. Pasal pengkat ya. Ah, dalam polis, bos ku nya ASP. Bekumpul tu udah pecah. Kena meri Allah Taala. So how big is your God? Is your God small as coin? Right? Nya alai enti Allah Taala kitai besai. Okay, come in, come in. Ni Jeremy tadi. Okay, enti Allah Taala kitai besai, kitai patut merekat Allah Taala. Nunjukka Iya besai. How to show that our God is great? Is by our offering. Alright, is by our offering ya. Nya kita nunjukka Allah Taala kitai besai. Enti Allah enti kita meri offering mit-mit ba Allah Taala kitai, we expect God to bless us big, but we don't bless God. Betul nya ga Mac? Correct ya? Kitai ngumbai Allah Taala kitai besai tang kitai merekat Allah Taala kitai mit. So, how big is your God is depend on how you love Him and bless Him. Amen? Alright? Solomon madah, Semua utai ke bisi aku, ku iya, ukai nya aku. Semua utai ke bisi aku ke semua nya enggai Allah Taala. Solomon enggau chukup kaya, enggau chukup pintar ari wisdom iya, iya enda kala ngaku utai ke bisi iya. Ba nama nya ba istana nya iya. He said, All that I have is God. Nya alai ku patut meri pulai ngagai Allah Taala. Okay. Nya alai siti ari iya munyi ku madah tadi bekeni ku kitai merekat Allah Taala kitai. Ya. Yang keempat, Kitai mega kadang-kadang patut bepuasa. Bepuasa ya. Bepuasa ukai baka puasa ke dipeda kitai. Kitai mesti bepuasa satu bulan meh makai ai bisa melilih liur. Nunjuk ngagai dunya aku bepuasa enda ngasuh aku bekereja. That is not the puasa, that is ukai puasa ke patut ba kitai. Bepuasa ba kitai reti iya that you tell your flesh desire that my God is greater than you. Amen. Nemu tai ku aku kita. Alright. Nuan madah ngagai Allah Taala, lalu nuan madah ngagai daging nuan, your desire, alright, nuan besai agi kuasa dia. Kadang-kadang tu lah ngalah kitai, flesh kitai. Okay. Kerinduan kitai ke utai bukai. Kerinduan kitai ke macam-macam lah, ukai mina food aja. But how big is your God? Is your God less than your food? In order to show that you are serious, you tell God, you tell your your fleshly desire, my God is greater than you. Oh, Tuhan aku berkuasa agi ari nuan. That is the meaning of berpuasa. Okay, kita ngalah ke keinginan tubuh kitai. Alright, kitai ngalahka keinginan tubuh kitai. Alright, dalam Matthew madah kitai ukai idup laban roti aja, tang kitai idup bulih. Jaku Allah Taala ke ke ngemansangka kitai. Nya meh reti bepasa ba kitai. Lalu penudi iya, iya madah bepasa lalu ke dudi iya mai mela pengawa Tuhan. Bala menyadi aku nemu pedis kitai ke nyebut tu laban meh orang madah eh mela Tuhan pastor empu kereja, mela Tuhan sida ketuai gereja aku relax lah asa aku meri duit aja chukup. Nyadi Allah Taala nadai ngasuh kitai nya. Tiap kita tiap-tiap kitai diasuh iya mela iya. Amen. Tiap-tiap kitai dalam Matthew 28 madah, Pegi meh kita ke padah ngagai orang pengidup kita. Aku nemu, ni ba kita baka aku, baka aku malam tadi ngagai menua menua Bidayuh, okay, nginjil. Okay, aku kadang-kadang ambi orang nginjil, bejaku dalam gerija nginjil. Kita enda ulih baka aku nya, aku aku setuju. Tang yang penting bekeni ke orang meda pendiau kita. Berani ka kita madah ngagai orang kita orang Kristian. Kadang-kadang nya takut kitai, takut madah ke orang. Ngai ke orang ketawa ka kitai. Hehehe, orang Kristian patut iya beli pengidup. Maya kita bekenyau, takut takut madah ke orang kitai orang Kristian. Takut nunjuk ngagai orang kitai orang Kristian. Nya alai kitai takut mai orang. Tang bala menyadi nya ke penting munyi ku Margaret nyebut tadi, anang ngasuh api Allah Taala penampak iya padam dalam nuan. Enti penampak nya padam dalam nuan nadai orang akan nitihka pemetang. Amen. Awakka orang nitihka penerang ti bisi dalam kitai. Iya nya alai kitai patut mela iya, patut kitai besaksi ke iya, patut kitai madah ngagai orang pemanah Allah Taala. Ha, baka aku tadi, malam tadi. Ba nama nya dalam penginjilan aku. Aku nusui agi sida pemanah Allah Taala ti udah enggau aku diatu aku madahka kita. Aku nemu kitai semua takut kelebih agi aku nemu nyebut nusui malam pasal kitai ke udah tasah lebuh penyakit ngelama tu. Alright. Anang kita irau. Penting kita nyerah kita empu Allah Taala awak kita nemu nama utai ke digaga. Patut digaga kitai nyadi orang Kristian. Patut dipercaya kita tadi nanang maksud ke nama nya uhh ba tadi maksud ke tadi Allah Taala deka ngaga jalai baru penerang ngagai kitai idup ke baru. Ukai mina taun baru tang ati ke baru. Okay. Nya alai kitai bala menyadi patut pulai ngagai iya, nyerah kitai empu ngagai iya. Aku diatu dah start ngasuh sida ti menembiak belajar main musik. Nama aku buat? Awak ke sida nembiak tu mega akan nyadi penerang Allah Taala. Ukai ukai syok-syok main musik tau. Tapi awak ke kita diberekat Allah Taala enggau pemeri nya ari kita meh Allah Taala deka merekat orang bukai. Tau nunjuk ngagai orang bukai kita orang Kristian memainka lagu Allah Taala, gospel song ti merekat orang. Ya nya meh iya. Okey. Nya meh kena aku ngulung iya kingatka anang lenyau first love kasih yang pertama kepada Yesus Kristus. Ukai kampung lap lo. Nadai ngajar kita kampung lap. Tang First love in God. Kasih yang pertama itu yang kamu terima. Jangan biarkan itu mula dim. Mula namanya What to say dim in bahasa Malaysia? Tidak tidak nampaklah, tidak kuat. Say again? Kabur. Kabur, okay, kabur. Okay. Alright. Thank you, Margaret. Anang ngasuh first love tu nyu kabur, nyu enda terang. Let it, let it shine. Ha? Kita selalu madah, let God shine. Lord pray that you, may you shine in my life. But that is your prayer, but the the ke bendar, amai enda? Let it shine. Okay, anang ngelenyau ke first love nya ba kita, anang ngelenyau ke kasih yang utama itu, yang pertama itu yang kita ada pada Yesus Kristus. Enti kita bisi ke pulai ngagai nya, Allah Taala manah meh enggau kitai. Ke dalam Revelation madah tadi, pulai meh kita ngagai aku, laban aku ka merekat kita. Tang enti kita enda pulai ke aku deka nyabut lampu nya ari kita, penerang nya ari kita. Nya alai, chara kitai pulai enda bekeni, au, kitai udah macha tadi, udah ninga. Terubah iya kitai ke besampi. Anang kitai enggai besampi, anang kitai enggai belajar ke Jaku Allah Taala. Terlebih agi anang ninggal ke sembahyang. Pemeri kita ngagai Allah Taala, okey, beri meh nitih ke nuan tu. Nemu kita, ati pemeri kita enda berasai is nothing lah. Pemeri kita berasai pedis. Okey. Cukup nak ke tu kena aku ila ni bulan tu aku ngagai aku suntuk. Do you believe that God will bless you? Nya kita Allah Taala merekat kitai. Yes. Lalu ketiga tadi meri pemeri pemansang ke pengawa Allah Taala keempat nya kitai bekuasa. Bekuasa reti nya kitai deka madah ke ke nama keinginan nafsu kitai. Au Allah Taala aku besai agi ari nuan. Alright. Yang kelima tadi nama tadi? Layanilah Tuhan. Layanilah Tuhan. Kitai diatu udah bisi good musical team. Alright. Di dulu Glen Vishal menyadi kitai vacancy enggau uchu aku steady enggau bala uchu aku bukai. Guna meh nya. Use that talent that you have to bless him. Alright. Besai meh guna. Nya aja utai ke padah aku ke kitai. Alright, so Allah Taala merekat kitai semua. Sampi kitai. Allah Taala kapai ke di serega terima kasih Tuhan ke jaku nuan pagi tu. Allah Taala kingat ke kami Tuhan. Penyayau kami keterubah iya ke nuan. Anang ngasuh nya pudar Allah Taala. Let our first love O Lord continue to shine in us. Anang ngasuh kami ilang fokus ba nuan Tuhan. Anang ngasuh kami Allah Taala Tuhan dilamun ulih pemanah dunya enggau teknologi ke baru ditu Allah Taala. Tang apai awak ke kami Allah Taala merening nuan ke lebih agi penting ari semua teknologi apai. Penerang nuan, pengidup ti diberi nuan Allah Taala. Iring meh kami Tuhan. Asuh meh kami pulai ngagai nuan baru. Lalu kami minta ampun ka Tuhan enti kami udah ngejangka nuan. Tang asuh kami pulai ngagai nuan, awak ke berekat first love nya Allah Taala. Nya pengasih ke pertama kami ba nuan Allah Taala. Allah Taala enda nyau da kami. Terima kasih Apai laban tu Allah Taala pinta kami Tuhan dalam nama Jesus, Tuhan ti pelepas kami. Amen.